subsidize tauba sakthong gas black ta chatkidana ba thabak lakhatkhri uwagi singna sakthong dun umang kokthok patok na ba madi sakthong bigi maiku na haksang suon ba thingna ba yumthong kuding ni LPG collection phangan ba marakta black ta thadok pa madi distributor singdagi kana gumna nam hatun akan ba cylinder singlo ba thingna ba thabak lakhatkhri Indian Oil Corporation Limited IOCL na liquefied petroleum gas LPG distributor singi makhara customer singna sakthong gas phangan bada delivery authentication code samna DAC number amagi makhara gas pangali anauba initiative asina black ta LPG relief cylinder sing yonthokpa amadi LPG connection tawdaba singna LPG distributor singdagi refuel cylinder singlo yahalaroi LPG cylinder siznabagi asuma mong ni kanaguma miyoi natragan imung amana LPG distributor dagi sakthong gas loge hairabadi manak nakpam phamda leiba LPG distributor amada connection tawrawa asengba LPG consumer ama oiraba matungda sakthong gas lawraga siznagadabani adumaina ma asumba thawong asiki ona tainabada black ta refuel cylinder sing yonthokpa amadi connection tawdana LPG distributor da laklaga piyu haina nam haduna refill cylinder lobagi thabak adumok chathanari asigumba asumba thawongdagi nathaiba thabak sing thingnaba DAC gi makada LPG consumer singda refill cylinder phanganbagi thabak lokhalakpani Indian Oil Corporation amasung oil marketing company gi Imphal da leiriba LPG distributor singdagi phangba thajabi yaba pawge lekhun singna phongdokpagi matungina LPG consumer singna masamasa gi register mobile number dagi 8454955555 ta miss call tawgani number asida phone tawba matamda matom ta miss call takhigani miss call takhraba matungna matom ta online booking tawkigani online booking tawraba matungda mari lena distributor dagi number ama LPG consumer gi register mobile number du lakani madura lakliba number adu DAC number kawi distributor tharak liba number adu customer na manghandana thamaga loinana mari leinaba LPG distributor na delivery tawba lakpa matamda DAC number adu yengani karigum DAC number puthokpa ngamdrabadi akhanba LPG cylinder phanglo hari pawge likhun singna hai DAC gi makhara akhanba LPG cylinder phanganbigi thaba asina kanagumba LPG distributor amana DAC number yaudana mi amada akhanba LPG cylinder pithokpa yaroi natragana black ta thadokhiba yaroi karigumba DAC number phangdaba mida akhanba LPG cylinder piramba tarabadi LPG distributor adugi mathakta IOCL na tungan thabak sing lokhotpa yahidi ahanba oina irregular delivery gi laukhatkani mathangdana marketing discipline gi guideline matung ina LPG distributor ado suspend tawbu natragana terminate tawbu yai hainasu pawge likhun asina phongtokli second next corridor leiriba miyoi khradi Bangladesh ki misang sangkhibi yai himanta biswa nongpok India amasum awang nongpok India da demography ki ahongbu leirakpa amasum lon yada mamongna miyoi kya sangshinduna khundas lakpi gi matangda Assam gi chief minister himanta biswa na nungangwa phongtokladuna Second neck corridor haina khangnaba awang nungpok India ga atop maphamga samna haliba subnagi kilometer nifurum tamak pakpa mafam asida khunda adun leiriba miyoi amasum furup ayamba Bangladesh ta leiba miyoi singa imung manunggi oiba mari amadi culture gi oiba mari leinaba miyoi singa ayamani makhoi hauji India da leijarabasu masagi khudong sagadaba yengduna Bangladesh ki misang jangkibi ya haikre Himanta Biswana hai Assam khakta lon yadaba mongna sangsilakpa miyoi sing maru oina Muslim population na demography da sound ahongba lakhale lon yadaba mongna sangsilakriba miyoi yamba second neck corridor da leiriba miyoi singa lol ishai amasum culture da mari leinaba miyoi singaktani kumja English singaniga taraga mathogi census ta Assam da Muslim population sara kunthraga mari rom leiramki hauzik phawba Muslim population sara kunthraga ni palom yauramnagani haibigi thajba leiri Hengalagli basang asina threshold adu lanthokiduna state missionary da makoi goeba tawba ngambagi pangal khanghogdana hengalaglabadi yellow fruit sing da saunu khudong saraba mayuk narakpa yai awang poktana tana infiltration gi issue West Bengal Jharkhand na singbadasu mayuk nari haiki anauba sahi gi khudol oina Israel lanmina Gaza da sai taramathu surabi nupi masa amahatkri Inauna ceasefire khonggoina dun Israel lanmina Gaza da sahi losilakpigi piba khudol ama oina sahi taramathui da ngairibi Palestine pi masa ama nongmaina kaptuno hatkri
Israel lanmina nongoina kapagi thawdokta miyoi anisu tamthina soki haina medical gi source amana phongdorakli medical gi source na phongdokpagi warol amada sahi 13 da ngairi bi nupi masa adu Israel army na Gaza city gi nongpok thangbada leiba al zarqa da nongoina kaptuna hatkibani min hawbusing na thamlakiba warol amada Israel army na makoi gari singdagi al zarqa tamna atat akham leitna nomai kapsilak pada sahi 13 da ngairi bi nupi masa adu sniper na panduna sikibani hari atopa thawdo amadana Israel army na northern Gaza da leiba zawaliyad hangliba huwala kem da sangjafam lawduna leiriba miyoi sing atamna nomai kapkhibada nupi ama yauna pikliba angang ama asu opanaki hari US na asabu thawdang lawduna Hamas amasum Israel gi marakta ceasefire gi yana sirol khuyak pinarabasu Israel na ceasefire khongoi na duna Palestine singi mathakta miyot minai kya sathari ceasefire gi khuyak pinakraba matung Israel anmina Palestine gi miyoi samri ga taraga mari hatkibaga natuna miyoi lisinga maga chama hena as open han ki hena Gaza Health Ministry na phongdokre Gaza ceasefire khongoi na babu UK France Canada amasum atopa laibak na yaning daba phongdokpaga loinana Gaza gi phibam nongmono ki lusilakli hari Ukraine gi Odessa da Russia gi drone singi attack ta angang singyaw na miyoi taruk sokri Ukraine gi kha thangba saru Odessa gi city da nomidang da Russia gi drone singna apartment building singa masum power grid attack thawbada angang ahum yawna miyoi taruk sokri haina official singa yum sakasin mita phongdokre bomb thadarakpada apartment building mari akai toi thoki haina regional military administration gi head Ole keeper na phongdokhi power company asigi energy facility singi manungda ani sathina akai toi thoki hari Odessa region the electricity yenwa substation tara December tha khaktar akai toi thoki Russia na saliba sai sigi Ukraine gi urban area singda long range attack sing hengatkri Russia na yumthang na balaibak Ukraine khudum sanna ba sathaba bomb February thada sahi mari mapung pharagani handak tha khra sida Ukrainian singda hit amasum ising phangandana ba panamda energy infrastructure da su target taw hengatki say sigi January tharagi November tha phawbada Ukrainian civilian lisingani ga sahum hena shikhi amasum lising taramatu hena soki haina United Nation na satliba tha si phongdokhi madu mawang se inglisingani ga kunga mari da hariba matam asida laikhiba masingdagi sada kunga taruk hengat le amasum inglisingani ga kunga humdoi digi sada humdra hengat le haina United Nation haki lan lepnaba diplomatic oiba thawrang sing amuk hana sathakraba matung Russia gi drone amasum missile attack sing khalakni US President Donald Trump na February da laiba mahaki resort nomaijing numita Ukraine gi President Volodymyr Zelensky unakhi amasum settlement ama nakshilakli haina laukthokhi Ukraine gi lusing mana mathang sayol European government singi head sing unagadori marasida hausik jathari bi attack sing ungkhatnari ba sing hengat hale ahingda Odessa da sathaba air strike sing asi civilian infrastructure da thawoina target tawbi yakna bigi terror tactics singi makha taba pramani haina regional head keeper na haki thani pan khakta ngari ba yauna angang singi mama ani amasum nupi ama butam thina halawa Barak turel thadarakpada senabasingi matak sahi ama helaklaba December 13 English singaniga kunga manga phawbada charge sheet file toraktre May ahum English singaniga kunga humdoidigi haurakhiba Manipur gi lan yamna kankhalakhiba tanja kumja English singaniga kunga marigi November 13 gi nungthil pung ahumlom tarakpada Hmar Kuki theorist na ziribam gi borobekra subdivision gi manung chanba zakura dor karong da leiba mitei singi yumai thaduna miyo eni hatkraba matung thani pan khakta ngai riba yauna anga ahum amasum nupi ahum phaduna pukhraga hatoklaga barak turel thadarakpadigi mathang phangkhiba thawdokki matangda NIA na case ma lokhotuna investigation sa tharakle amasum shenaba miyo khra phare hairabasu kumja English ngani ga kunga manga gi December 13 phawbada case asigi matangda NIA gi maikedi gi mari leinaba court wayel sa thanabagi damak charge sheet thagalakpa laikhidri